Madume ke Seafrika le bua fano le Seakgwe Phalatse, mongwe wa bakwadi ba dibuka. Ke setse ke kwadile dibuka di le mmalwa ga ke mošwa. Ke setse kwadile dibuka di mme fela ke tlo bua ka buka e leng gore ke e tshotse mo go nna ga jaana e ke e tletseng kwano, e leng gore ke yona e gongwe nka reng e ntirile se ke leng sona. Buka ke reng nna jaanong e tlhageletseng e le buka ya bobedi morago ga Thupana Mantemekwane. Buka e ka lesego ke kgonne gore e phasaladiwe ka thuso ya Lefapha la Botaki le Setso la Bokone Bophirima, gonne ke yona e kgonneng gore ke be ke tshotse buka ya mofuta o, mme le yona ya ntlha e ke buileng ka yona e phasaladitswe ke bona. Buka e ka bokhutshwane e bua ka eng? Buka e ke reng nna jaanong? Mongwe a ka botsa setlhogo ke reng nna jaanong? Ke potso gore fa go direga jaana nna nka reng. Setlhogo se se tswa kae? Setlhogo se ke se tsere mo teng ga diteng tsa buka. Ke ne ke neile setlhogo se sele, ke itheile ka re setlhogo seo e tla nna sa yona mosadi wa apaa motshegare, fela ka nna le bothata ba gore fa ntse ke ya le diteng tsa yona e be ke fitlhela e le gore setlhogo seo se a tekateka. Mme ka kopana le ke reng nna jaanong mo teng ga yona fa mme yo a ne a bua le morwadie, mme morwadie a ntse a mmotsotsa dipotso, ena fa a raba morwadie a re ke reng nna jaanong, ka ntlha gore go ne go setse go senyegile, ga gona se nka se dirang. Ke ka moo ke neng ka bitsa buka ke reng nna jaanong. Gore mme o a ne a re ke reng nna jaanong? Mme yo o ne a nyetswe, a na le monna yo a neng a na le dilo tsotlhe, a sa tlhoke sepe, le ena mme yo o ne a sa tlhoke sepe. Bothata ke gore rre yo o ne a dira kwa ntle, a tla gae ka morago ga dikgwedi di le 3 kgotsa dikgwedi di le 6, mme yaanong mme o ne a jewa ke bodutu, e kete phaposi e kgolo e ne e le bodutu. Ka jalo a bona fa a ka iponna montsamaisa bosigo yo tla thutafatsang phaposi borwalo ya gage, mme montsamaisa bosigo ya be e le gore ke mosimanyana yo monnye ka dingwaga. A mo dirisa jalo go fitlha tsatsi lengwe, ka ntlha gore badimo ba tle ba latlhe batho bangwe, go fitlha tsatsi lengwe rre a boa a ne a sa solofelwa. Fa a boa a fitlhela mosimane yo ka fa, mme a bo a fetisetsa mosimane ko kamoreng ya morwadie wa ntlha, a moraya a re tsamaya o ya ko go morwadiake, o tla itira jaaka e kete o lekau la morwadiake. Mme mosimane a tabogela kwale, mme rre fa a tsena a se ka belaela sepe, a se ka bona gore mosimanyana o tswa ka mo phaposing ya gagwe. Mosimane o irile a fitlha ko morwadieng, a ba bona gore yo a ntekaneng ke morwadi, ke mosetsana yo, ga se mmeo. Ka jalo a ba a tswelela le mosetsana, a tlogela mme o a tseneng ka ena mo ntlong. Mosetsana fa a gola a bona ba botoka kwa ntle, a simolola a raya mosimane yo Mokopane, a mo raya re nna ke bone ba Mokopane, a bo a re ga nka ka tswa mo teng ga lelapa le, a bo a ya ko ngwaneng wa gagwe wa go fejane, a ratana le ena mo teng ga ntlo eo. Fa ntse a ratana le ena kante, so se se botlhoko fale ke ka ntlha gore ngwana yo wa go fejane yo Mokopane a ratanang le ena ke wa gagwe, a ne a sa itse gore ke wa gagwe, ka ntlha gore irile fa ntse a ikutswa le mmeo e be a dira ngwana o, mme mmeo a bo a tsaya ngwana o a re ke wa monna wa gagwe, Ntekwane ga se wa monna wa gagwe. Mme yaanong mmeo a fitlha kgang eo a sa bolele, yaanong Mokopane a bo a ratana le ngwana, a bo a mo imisa, a ne a sa itse gore ke ngwana. Yaanong bothata ke gore mme yo a bo a pateletsa ngwana yo go lemolola mpa eo, ka ntlha gore ena o ne a itse sephiri gore ga nka ke ka tlogela ngwana yo a ya go nna le ngwana le motho e le rraagwe. Mme yaanong se tsalang ke gore mme yo o ne a feletsa e le gore wa tlhokafala ka ntlha ya bolwetse ba lebolelamading. Mme yaanong ga a tlhokafala, bana o ba tlogeletse boso bontseng jang, bana ba sala ba sotlega mo lapeng, ka ntlha gore le bona ba ne ba na le lebolelamading, ka ntlha gore ba le tsere mo go Mokopane, ka ntlha gore le ena o na le matlho ko ntle. Ka jalo a tlisa bolwetse bo mo teng ga ntlo, mme a tsenya ntlo yotlhe mo bolwetseng boo. Ka jalo
ga se ne mme wa tlhokafala ngwana yo mogolo a bona mokapelo yo ena a tsereng tshwetso ya gore ke monyala a ntse yalo sengwe se ke se ratang ka buka e ya go bontsha gore motho yo a nang le lebolela mading e santse e le motho yo a tshelang botshelo bo bo siame ke ka mo rreola a monyetseng a ba phela le ena a bo a nna le ena ba nna lelapa le le ntle le le gaisang le la bona yaanong bothata ke gore nna kagwe mosetsana yo e le moratwa ya bo e le setlhako sa serwaletse le dimutla ka ntlha gore ena e rile ga a bona a sa nyalwe ka ntlha gore ena o ne a leka go fitlha bolwetsi ba gagwe ga mogolo ya a morare ntsha bolelela batho ena a gana yaanong a ba a batla go tsena ko lapeng la mogolo a batla gore yaanong a mo tseele monna ka jalo o ne a sa kgone gore a ka mo tseela monna se se salang ke gore kwa bofelong rre wa bona ka ntlha gore o feleditse a tlhadile mma a bona o ne a tshwanela ke go boa a boele mo go bona a leke go ba kgakolola a tsamaye le bona gore ba tswelele pele ka botshelo ba tla tshela botshelo bo bontle a ke seke e tshotse dikgang tse dintsi a ke e tlogele fa mme yaanong ke bue ka dikgwetlho le gore ke rotloetse batho ke kopa gore re kwaleng sa ntlha buisa gore o tlo kgone go kwala ka ntlha gore motho o buisang ke ena yo a kgonang go kwala ka jalo ke kopa gore re kwaleng ka bontsi re kwaleng ditiragalo mo nakong ya yaanong ba bangwe re kwala ka ditiragalo tse di fetileng go na le ditiragalo tse di diragalang gona yaanong tse e leng gore bakwadi ba bašwa ba ka kwala ka tsona seke la ingobaya seke la inyatsa rotlhe ba re leng fa re kgona go kwala ka ntlha gore re kgonne go kwala ditlhamo ko matriki ditlhamo tsa ditsebe di le pedi ke gona ga o kwala buka ke gona fa o simolola ke boitlhamedi tlhamo eo ka jalo ke kopa gore ke le rotloeletsa gore le kwale dibuka le lona le tle le nne mme se ke batlang go se gatelela ke gore o se ka re o kwala wa re o kwalla madi se kwalle go dira madi kwalla go gakolola batho kwalla go ruta batho ka ntlha gore fa o ka re o ya go kwalla madi ga gona gore o ya go kgona go kwala mme itse gore buka ga ena madi se ka re utlwa gote motho ke mokwadi o bo re motho ke millionaire buka ga ena madi sa rona fela ke gore re beye dikgang mo pampiring mme se ke se ratang ka buka ke gore fa o tsamaya dikgang tsa gago tsona di sala ntse di le teng mo lefatsheng wena o ntse o tsamaile tse no se bolelela batho ka buka ya gago ba tla nne ntse a se bolelela gore Seakgwe ntse Seakgwe a le ka fa tlase ga mmu ka jalo go ntle go kwala ebile go bonolo go kwala ke kopa gore rotlhe ba re leng fa re kwale ke a leboga